have Mi and Steve a friend. You have two woman. People observe this guy in the blue shirt come on the stage is Wisynco homosexual. Hold on, hold on. Come here, come here, come here. Ladies, ladies. Go beside him, go beside him, go beside him. Go beside him, go beside him. Ladies, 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 this is an interview. Can you explain why we consider this man an homosexual? Because him a run from pussy. This, that, that. No, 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 no. Hey, weh seh fi yuh, yuh nah run. Yuh a try help yuhself. One deh back and one deh front. Hold him. Hold him. Hey, look here. A long time yuh nuh come, nuh man, mek yuh explode. Hold him now. There is nothing go so, man. Run the track, selector. People, as you can see, this man is getting no emotion from this. You can see him barely pushing out the lady. Push, that's another push. That's another push, ladies and gentlemen. Clearly, this man must be a fish. Nah, man. We lose half of you. Mr. Davis, what is your philosophy of this man? My philosophy is he's running from pussy, and pussy is a good thing. No, man, say something about this man. Man, I'm surprised to see this man running from the ladies. I'm like, Stammer, what you think about that man over there? Man, I'm lose half of you. Even mi a try something fi mi own self. Yeah, run from pussy. That's why you and Steve a friend. Hey, mi a fuck him at time. Look there, come on, please. Yeah. Wait, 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 wait.